buat daripada gunung, dan itu adalah bahagian daripada nikmat yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sebahagian makhluknya. Allah menjadikan untuk kamu juga pakaian yang menjaga kamu daripada panas dan juga daripada sejuk, dan memberikan pakaian juga kepada kamu berupa baju besi, yakni bila mana dalam berperang. Itu namanya ad-dir'. Ad-dir' adalah baju besi. Orang pertama yang pandai dan pakar di dalam membuat baju besi adalah Nabi Daud alaihissalam. Diberi kepakaran oleh Allah untuk bijak membuat baju besi, dibuat dengan tangannya sendiri, dan beliau mempunyai kelebihan dalam ilmu itu, dapat melunakkan atau melembutkan kepada besi untuk dibentuk dalam bentuk yang dikehendaki oleh Nabi Daud alaihissalam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai 7 baju besi. 7 baju besi itu terkadang dalam satu peperangan Nabi memakai 2 baju besi. Dalam peperangan Uhud Nabi pakai 2 baju besi. Apa tujuannya Nabi memakai 2 baju besi dalam berperang? Yang pertama adalah ingin berhati-hati, mengambil persiapan yang begitu sempurna. Kalau seseorang memakai 2 baju besi, lebih terjaga daripada terkena senjata tajam berbandingkan kepada orang yang memakai 1 baju besi. Kalau baju besi ada yang tipis, ada yang tebal. Nabi pakai 2. Kalau terkena pedang umpamanya, dia tak akan tembus kena kepada tubuh badannya karena lapisan baju besinya ada 2. Nabi memakai itu adalah demi untuk menunjukkan sikap berhati-hati dan perlengkapan dan persiagaan menghadapi kepada musuh. Yang kedua adalah nak menunjukkan kalau sikap berani itu ada pada Rasulullah. Seseorang kalau pakai baju besi, 2 lagi baju besi, maknanya dia bersedia maju ke hadapan. Contohnya apa? Orang kalau ada motosikal, hujan lebat, lepas tu dia ada baju baju hujan itu. Baju hujannya semakin bagus, kualiti itu bagus. Kalau dia pakai, dia confident, ini tak mungkin air hujan masuk kena kepada baju yang dipakai di dalam kain. Maka dia pakai, dah pakai semua, dia terus jalan juga. Walaupun hujan. Sebab apa dia terus berhadapan maju masa hujan lebat? Pasal dia tahu kalau baju ini dapat menahan daripada hujan. Baginda Rasulullah memakai 2 baju besi sebab beliau akan maju ke hadapan di dalam peperangan Uhud, dan demikianlah yang berlaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini pun bahagian daripada nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadzalika yutimmu ni'matahu 'alaikum la'allakum tuslimun. Demikianlah Allah menyempurnakan nikmatnya. Subhanallah, Allah menyempurnakan nikmatnya. Allah memberi nikmat, Allah menyempurnakan nikmat. Apa beza Allah memberi nikmat dan Allah menyempurnakan nikmat? Kedua-duanya saling berkait. Allah memberi nikmat, akan tetapi seseorang mungkin akan mengatakan bahwasanya nikmatnya tak sempurna, tak cukup. Maka Allah menyatakan Allah menyempurnakan nikmatnya. Yakni wahai manusia yang diberi nikmat oleh Allah, sebanyak mana nikmat ataupun sesedikit mana nikmat itu dipandang sedikit. Jangan sekali-kali memandang kalau nikmat itu kurang, karena Allah berfirman Allah menyempurnakan nikmat. Maknanya Allah tidak mengurangkan nikmat yang diberikan oleh Allah kepada hambanya, walaupun dipandang sedikit, walaupun dipandang kurang oleh hamba. Apa yang dilihat kurang oleh hamba, hakikatnya bukan kurang di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanya seorang hamba yang memandang kurang kepada nikmat tidak memahami maksud Allah menyempurnakan nikmat kepada dirinya, sehingga dipandang kurang oleh hamba tersebut. Oleh kerana kejahilan,
ketidaktahuan akan rahasia nikmat yang Allah beri kepadanya, yang hanya dipandang dengan kuantiti oleh seseorang itu, sehingga bila mana kurang daripada kuantiti yang dia mahukan, maka akan dipandang nikmat itu kurang. Bila mana apa yang diinginkan tidak tercapai sesuai yang diinginkan, maka akan dipandang nikmatnya tak sempurna. Demikian pandangan manusia kepada nikmat yang didapat bila mana seseorang itu melihat daripada kuantiti daripada nikmat tersebut, atau melihat daripada apa yang dia mahukan kepada nikmat. Tapi bagi orang yang beriman akan melihat lebih kepada nikmat itu adalah apa yang Allah mahukan daripada nikmat untuk diberikan. Kalau sudah didapat, itulah kesempurnaan nikmat, walaupun kurang, walaupun tak cukup, walaupun nampak berat didapat. Ini kesemua menunjukkan bahwasanya rahasia nikmat itu adalah rahasia nikmat yang sempurna diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, adalah tidak terhad kepada kuantiti, akan tetapi kepada hakikat yang sesuai diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada siapa yang dikehendaki. Seorang ibu bila mana memberikan kepada anaknya yang berusia 6-7 tahun untuk pergi sekolah 5 ringgit untuk dia pergi beli makanan di sekolah, dengan anaknya yang akan pergi ke university, yang mungkin pergi ke luar negara, yang diberikan duit 5.000 ringgit untuk dia pergi belajar, maka bagi yang diberi 5 ringgit akan melihat, aku diberi 5 ringgit, aku punya abang diberi 5.000 ringgit, maka akan dipandang yang dia dapat itu adalah sedikit berbandingkan apa yang diberikan kepada abangnya. Akan tetapi si ibu itu tidak bermaksudkan memberi 5 ringgit karena nak mengurangkan kepada anaknya yang masih kecil, karena si ibu itu tahu keperluan kepada si anak itu untuk pergi ke sekolah hanya perlu 5 ringgit ataupun 3 ringgit. Kalau dibeli 5.000 ringgit, apa nak jadi kepada umur dengan 6 tahun kalau dibeli 5.000 ringgit pergi ke sekolah? Macam-macam akan berlaku. Ini dalam perumpamaan yang ada dalam kehidupan kita keseharian. Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana memberikan nikmat satu dengan yang lain berbeza, kita jangan mengukur nikmat yang ada pada orang itu sehingga kita akan melihat sentiasa kurang apa yang kita ada. Tapi lihatlah kenapa Allah bagi kepada aku nikmat, apakah kebaikan yang Allah hendakkan daripada aku dengan nikmat yang sedikit diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentunya ini adalah nikmat yang terbaik untuk aku demi menyelamatkan aku, seperti mana budak kecil tadi diberi 5 ringgit untuk selamat daripada rompak, terselamat daripada hilang, terselamat daripada macam-macam perkara buruk akan berlaku kepada budak kalau membawa 5.000 ringgit untuk pergi ke sekolah rendah. Demikian juga Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana memberikan nikmat kepada seseorang yang kurang berbandingkan kepada orang lain, Allah menghendaki kebaikan, keselamatan kepada orang tersebut, maka nikmat yang sikit itu adalah sempurna bagi orang itu berbandingkan lebih yang mungkin akan berlaku perkara yang tidak baik. Kadzalika yutimmu ni'matahu, demikian Allah menyempurnakan nikmatnya alaikum kepada kamu, la'allakum tuslimun, agar supaya kamu berserah diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, supaya kamu berserah diri. Allah, bukankah kalau kita dapat nikmat bersyukur kepada Allah? Nah, kita bersyukur. Tapi dalam hal ini Allah berfirman, demikian Allah menyempurnakan nikmatnya kepada kamu supaya kamu berserah diri. Kenapa tidak dikatakan supaya kamu bersyukur? Macam saya katakan tadi, kalau nikmat itu tak sesuai dengan dia yang nak, dia akan macam mana aku nak bersyukur? Bukan ini aku nak. Dia akan berterima kasih kepada orang kalau yang didapat itu sesuai yang dia nak. Ya kan, orang kalau datang minta-minta, dia minta keperluannya sekian, umpamanya bagi sikit saja, nak ucap terima kasih itu berat. Pasal apa? Tak sesuai apa yang didapat dengan apa yang dia nak. Tapi Allah dalam ayat ini menyatakan la'allakum tuslimun, supaya kamu berserah diri. Apa maknanya berserah? Pasrah.
Jangan tengok kepada nikmat yang kamu dapat, karena itu dah yang paling sempurna. Kalau akal kamu tak boleh terima kesempurnaan nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau kamu melihat nikmat yang Allah beri kepada kamu daripada sudut pandang kamu tidak sempurna, maka gunakanlah mata hati untuk berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan nikmat tersebut. Karena Allah bagi tahu ini nikmat sempurna, maka ianya adalah sempurna. Walaupun kamu tak suka, walaupun kamu tidak ridha, walaupun kamu tidak puas hati, gunakan sifat pasrah, berserah kepada Allah dengan rahasia kebaikan yang disimpan melalui nikmat yang kita sendiri tidak puas hati. Berapa banyak orang itu mendapatkan nikmat tidak puas hati, akan tetapi di sebalik nikmat yang dia tidak puas hati tersimpan sejuta kebaikan yang kalau dia tahu dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah bagilah aku nikmat terus sampai aku tak puas hati. Tapi pasal manusia ini tak tahu rahasia yang Allah simpan, dan itu adalah rahasia Allah, tak boleh dikongsi oleh manusia. Maka hendaklah kita menggunakan kacamata iman untuk berserah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa itu dalam Al-Quran Al-Karim? Nabi Allah Ayub alaihi salam ketika diduga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sakit selama 7 tahun. Kata istrinya mengatakan, "Ya Nabi Allah, mintalah kepada Allah supaya Allah beri kesembuhan kepada kamu." Kata Nabi Ayub mengatakan, "Aku segan, malu nak minta kepada Allah sihat. Terlalu awal nak minta sihat. Pasal apa terlalu awal? Allah bagi aku umur 70 tahun sihat, 7 tahun sakit. Takkan aku nak komplain kepada Allah baru 7 tahun sakit, 70 tahun sehat." Adabnya itu kepada Allah. Kita bagi sehat 60 tahun, 1 hari sakit, dunia terbalik sudah. Wa khuliqal insanu ajula. Manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala punya sifat tergesa-gesa. Dalam ayat yang lain, manusia diciptakan oleh Allah dha'ifa, lemah. Ini sifat manusia, lemah dan juga tergesa. Sudahlah lemah, nak tergesa-gesa juga. Manusia yang sedar dirinya lemah dan memiliki sifat tergesa-gesa akan menyadari kalau dirinya adalah sentiasa mempunyai sifat serba berkekurangan. Kalau seorang itu menyadari sifat kekurangannya, maka dia akan sentiasa melihat kepada kekurangan diri dan tidak melihat kepada kekurangan orang lain. Wa in tawallaw fa innama 'alaikal balaghul mubin. Jika mereka, yakni makhluk yang mukallaf, manusia ataupun jin, berpaling, maka sesungguhnya kewajiban yang dibebankan atasmu wahai Rasulullah hanya menyampaikan amanah dengan terang. Yakni tugasmu wahai Rasulullah menyampaikan sahaja. Mereka orang-orang kafir tidak mahu beriman kepada Allah dengan besarnya nikmat yang Allah dah beri kepada mereka, maka kamu terlepas tanggung jawab daripada mereka, karena tugas kamu hanya menyampaikan, bukan tugas kamu adalah memaksa mereka untuk menerima agama kebenaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya'rifuna ni'matallah. Ini problem yang berlaku kepada mereka al-musyrikin, al-kafirin, dan sebahagian orang-orang yang tidak menyadari akan besarnya nikmat yang Allah berikan kepadanya, walaupun daripada kalangan orang-orang yang beriman. Apa? Mereka mengetahui nikmat Allah, kemudian mereka mengingkarinya. Tahu nikmat datang daripada Allah, tetapi mereka mengingkarinya. Mengingkari siapa? Kalau di sini mengingkari nikmat, maka nikmat itu adalah mereka dapat, ada, mereka rasa, mereka nikmati juga. Tapi yang dimaksudkan mengingkarinya adalah mengingkari Allah dengan mempergunakan nikmat demi tujuan yang Allah letakkan pada nikmat itu ketika diberi kepada orang tersebut. Mengingkari Allah
dengan tidak mempergunakan nikmat yang Allah jadikan nikmat itu untuk tujuan yang baik, itu ingkar kepada nikmat. Tidak mempergunakan nikmat demi tujuan nikmat itu diberi. Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan bumi ini untuk manusia, itu sebuah nikmat. Tumbuh-tumbuhan untuk manusia, itu adalah nikmat. Udara untuk manusia, itu adalah nikmat. Kesehatan untuk manusia, itu adalah nikmat. Tapi berapa banyak orang mempergunakan nikmat demi tujuan nikmat? Allah bagi kita sehat, tak seorang pun mengingkari kesehatan itu datang daripada Allah, dan itu adalah nikmat yang paling besar. Tapi sejauh mana orang berfikir nikmat sehat ini untuk apa Allah bagi kepada kita? Kalau dijawab, ditanya masing-masing, untuk kita ibadah. Memang tak seorang pun akan berbeza pandangan. Nikmat sehat ini adalah berguna, Allah mahukan kita mempergunakan dan memanfaatkan demi kebaikan. Tapi berapakah peratusan orang yang memahami nikmat sehat dari Allah dan mempergunakan nikmat sehat itu untuk Allah? Kalau jawabannya semua tahu nikmat ini sehat walafiat Allah beri kepada kita untuk kita bersyukur kepada Allah, kita semua sepakat dalam hal itu. Peratusannya orang yang mempergunakan nikmat sehat untuk Allah berapa? Kita tidak ingin membuat satu kajian dengan tulisan, tapi ingin membuat satu kajian muhasabah kepada diri sendiri dengan nikmat sehat yang Allah bagi. Berapa peratus yang kita gunakan untuk Allah Subhanahu wa ta'ala? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisablah diri kamu, bermuhasabahlah kamu, perhitungkan kamu semasa di dunia sebelum kamu diperhitungkan nanti di akhirat. Orang yang banyak bermuhasabah di dunia akan kurang dihisab nanti di akhirat. Yang tidak pernah bermuhasabah di dunia, tengok nanti bagaimana hisab di akhirat. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Orang yang menerima kitab dengan tangan kanan akan dihisab dengan hisab yang mudah. Yang terima kitab tu masih dihisab. Allah, kata Siti Aisyah mengatakan ketika bertanya kepada Rasulullah tentang ayat ini, Nabi bersabda, man nuqishal hisab udzib. Orang itu yang diberdirikan oleh Allah untuk dihisab, dipertanggungjawabkan. Pertanggungjawaban itu walaupun menerima kitab dengan tangan kanan itu sudah merupakan adab. Hisabnya dah terima kitab dengan tangan kanan, dah nak masuk syurga. Memang pun orang terima kitab dengan tangan kanan akan masuk syurga. Soalan itu, interogasi yang disoal oleh Allah kepada seseorang yang menerima kitab dengan tangan kanan, itu pun sudah merupakan satu hukuman. Kalau dulu orang dipanggil dekat intelijen ke CIA ke Bukit Aman panggil ke, dapat surat dah gemetar dulu. Belum lagi jumpa dengan makhluk yang sama makan nasi lemak pun juga dengan kita. Hanya beza mungkin ini statusnya sebagai seorang bertanggung jawab untuk kestabilan, keamanan dan lain sebagainya, yang kita pun terkadang kita pun tak ada terlibat pun, tapi dah dapat surat tu walaupun tak terlibat gemetar, apatah lagi dah terlibat dalam perkara jenayah. Ini baru interogasi dari makhluk di dunia. Nanti di akhirat interogasinya bukan dengan makhluk, bukan dengan malaikat, dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Liyaqum fulan ibn fulan lil ardi ala Allah. Setiap orang jom bangkit menghadap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah sendiri yang akan tanya langsung kepada fulan. Tak ada malaikat, laisa bainahu wa bainallahi turjuman. Tak perlu ada penterjemah antara Allah dengan setiap hamba yang akan diberdirikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Berapa lama dia akan berdiri? Allahu a'lam. Ikut dia punya umur yang Allah bagi kepada dia, berapa lama itu pun hisab waktu itu bukan kolektif.
Satu Malaysia dihisap satu sama umpamanya, tak ada. Setiap individu lah tunggu giliran, entah nombor berapa. Masa itu tak ada nombor urut pun. Kita sekarang boleh ambil bagaimana boleh ambil nombor giliran. Di sana nanti semua umat daripada miladun Adam sampai makhluk yang terakhir dicipta oleh Allah akan duduk di situ, padang tunggu giliran masing-masing. Faham tu? Berapa lama akan duduk? Allahu a'lam. Oleh hal alangkah baiknya kalau masuk syurga tanpa hisab. Allahumma ja'alna minhum insyaallah. Insyaallah kita masuk syurga tanpa hisab. Kena minta di dunia, kena mesti usaha. Barang siapa minta pasti diberi insyaallah. Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktsaruhumul kafirun. Mereka menyadari nikmat Allah kemudian mengingkarinya, yakni tidak mempergunakan nikmat demi tujuan nikmat tersebut, dan kebanyakan mereka adalah orang yang kafir. Hak nikmat itu adalah syukur. Syukur itu terbagi menjadi ada dua makna. Yang pertama syukur lafzi. Syukur lafzi adalah ucapan alhamdulillah. Setiap orang mendapatkan nikmat mensyukurinya dengan syukur lafzi, yakni dengan syukur melalui lafaz alhamdulillah. Itu bahagian daripada tanda syukur. Yang kedua adalah syukur amali, syukur yang bersifat perbuatan. Apakah syukur bersifat perbuatan? Nikmat yang didapat dipergunakan untuk tujuan yang untuk mempergunakan nikmat demi tujuan yang dimahukan oleh yang memberi nikmat. Itu syukur amali. Apa saja nikmat yang Allah beri kepada kita? Kita tanya, Allah mahu apa daripada saya dengan diberi nikmat ini? Sehat, anak, rumah, kereta, apa saja. Apa yang Allah mahukan daripada nikmat ini? Mempergunakan nikmat demi maksud tujuan Allah bagi kepada saya nikmat, itu adalah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, syukur adalah perkara yang teramat berat. Oleh karena demikian, seseorang itu bila meminta rezeki kepada Allah, lengkapkan permintaan itu supaya Allah bimbing kita dapat diberikan keupayaan syukur dengan rezeki. Jangan minta rezeki saja. Berilah kepada aku rezeki ya Allah, dan berikan kepada aku kemampuan untuk tunaikan hak syukur rezeki, supaya kita juga diberi oleh Allah package nikmatnya, rezekinya, dan hidayahnya untuk mempergunakan itu rezeki, yakni dengan katalognya sekali lah bagi alat-alat elektronik dengan cara nak guna macam mana. Faham tu? Kita kalau diberi alat elektronik tanpa katalog tak tahu macam mana nak guna, akan dibiarkan macam tu saja ataupun kita salah guna. Tapi kalau ada katalog, kita ikut panduan. Macam itu juga kita kalau minta nikmat kepada Allah, minta supaya dibimbing untuk dapat mampu mempergunakan nikmat. La ilaha illallah. Wa yawma nab'atsu min kulli ummatin shahidan thumma la yu'dhanu lil ladzina kafaru wa la hum yusta'tabun wa idza ra'a alladhina zalamu al'adzaba fala yukhaffafu anhum wa la hum yunzarun wa idza ra'a alladhina asyraku syuraka'ahum qalu rabbana ha'ula'i syuraka'una alladhina kunna nad'u min dunik فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون وألقوا إلى الله يومئذ السلام وضل عنهم ما كانوا يفترون. Ayat yang ke-84 saya baca terjemahannya, insyaallah kita sambung penjelasannya pada masa kelas yang akan datang insyaallah. Dan ingatlah pada hari ketika kami bangkitkan daripada setiap umat seorang saksi, yakni Rasul. Kemudian tidak diizinkan kepada orang kafir yang untuk membela diri, dan tidak pula mereka dibolehkan meminta maaf. Dan apabila orang zalim telah menyaksikan azab, maka tidaklah diringankan azab bagi mereka, dan tidak pula mereka diberi tangguh. Dan apabila orang yang mempersekutukan Allah melihat sekutu-sekutu mereka, mereka berkata, ya Tuhan kami, mereka inilah sekutu-sekutu sekutu kami yang dahulu kami sembah,
selain daripada engkau. Lalu sekutu-sekutu mereka mengatakan kepada mereka, sesungguhnya kamu benar-benar orang yang dusta. Dan mereka menzahirkan ketundukannya kepada Allah pada hari itu, dan hilanglah daripada mereka apa yang selalu mereka ada-adakan. Penyesalan yang tiada mempunyai makna, penyesalan yang tiada lagi mendatangkan manfaat. Sebelum menyesal di sana, bermuhasabah di sini. Penyesalan di sini kita masih boleh at-tadaruk, boleh kita kejar, boleh kita perbaiki, boleh diperbetulkan. Tapi penyesalan di sana tidak ada lagi apa-apa penyesalan yang mendatangkan manfaat. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita ma'rifat yang dalam dan tinggi kepada Allah. Moga-moga ada signal yang menyambung keyakinan di dalam hati ini dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang sentiasa signal itu semakin kuat sehingga kita menyadari akan segala nikmat yang diberikan oleh Allah untuk kita mensyukuri akan nikmat tersebut. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala membimbing dengan hidayah dan taufik kepada kita untuk dapat mampu menunaikan hak syukur nikmat, agar supaya tergolong daripada golongan orang-orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.